Croeso mawr I Dyl Mei. Jolly. Fi'n iawn, diolch. Ti'n iawn? No, cool. Gret, wel, wylis i'r neges yn dat trwy. Be addo? Dwi'n meddwl, dylai, a ddined blwyddyn newydd Dyl Mei, dylai fod bita llai o kebabs oddi wrth ei annwyl frawd bach. Ti'n frawd I... Na, ti'n frawd I fi mwy. Pa frawd yw hwnna? Frawd bach, sy'n ni feddwl, yr un drwg. Ti yn un am bita kebabs? Wel, nes I fita kebab neithiwr. Do? Dwi'n dyfaru. Oedd yr ogla yn bore yma dal yn y tŷ. Allai ddychmygu, allai ddychmygu. Sy'n coelio? Beth ti'r 2 ten, neu'r noughties fel ma'r Saeson yn iawn, Beth o'n nhw'n golygu I ti? Beth oedd yr uchafbwynt I ti? Uchafbwynt, dwi'n ni o ran uchafbwynt yna yn ormod, ond o ran y degawd, be na I gofio fwy am degawd ydy ffordd, mae pawb jyst I newid o ran ffordd ni'n cyfathrebu, lle sut mae'r wedi dod I fewn I bwyda ni, a to enwedig o'r, fel nhw'n deud yn y VT, efo social networking. So, mae jyst mor hawdd o'n I gyfathrebu efo pobl, a to, mae jyst neis ni. Mobile phones, bob man, dri. Felly di gysylltu â pwy bynnag ti mae'n prif bynnag ti? Ti'n defnyddio Facebook a Twitter? Yndw, dwi'n defnyddio Twitter ar gymaint. Facebook, de blaen o'ch ti'n mynd rownd I tŷ rhywun a cael panad, dach? Ie, a ti'n gweud wrth mam fyddai nôl am 5, achos fyddai sgen I ddim... A beth sy'n drist ydy, gan I 1,000 rhywbeth o ffrindiau ar Facebook, gan I ddim un yn pre-life. O, na I fod ffrind. Dwi'n gofyn I bobl sy'n eisiau mynd allan, a maen nhw fatha, na, dyn ni'n brysur. A so, where are you all now, my friends? Dwi'n ffrindiau Facebook ddim wir yn meddwl ffrindiau go iawn. Na. Ond dylech chi dderbyn dim ond ffrindiau go iawn. Ie, yn gan I'm Wel, fi'n ffrind I ti, Dyl. Wyt, diolch. A beth am y ti'r sîn cerddoriaeth? Fel ti'n meddwl mae hwnna di newid dros y ddegawd? O, hwnna di newid yn unwaith. Dwi'n meddwl 90au, gyda gofio am Britpop yn amlwg Oasis. Y 90au wedyn? Ie, a wedyn, i'r 2000 mae di newid I fewn I fatha pop sy'n wedi. Ie. Bia'r holl ddegawd. Yn enwedig gyda rhaglenni fel yr X Factor yn dylanwadu siwt gymaint ar y sîn gerddoriaeth, wrth gwrs. Ie, yn amlwg, fatha 2001, dwi'n meddwl, nath pop haid o ddechrau. O fanna, mae wedi, just... Da iawn ti'n cofio'r dyddiad? Waw, fan fan hyn. Ti yn fan o'r X Factor? Yndw ar y sleid, so, peth deud I fe. Wel, ti'n newid weid ar 1 5. Ie, ond... Anffodus. Wedyn mae hynna'n amlwg, ond gach chi pop da fyd, so mae Girls Loud, Sugar Babes a falle. Mae'r cyddoriaeth yn dda. Wel, nath Dyl Mei dweud bod Sugar Babes a Girls Loud yn dda. Ie, fi'n meddwl bod nhw'n dda hefyd. Pop da, do. Ti'n disgwyl bys ti'n gweud hwnna ddo, bys ti? Na, jyst cyddoriaeth da, do. Mond bod ar alaw. A beth am ydy'r dyfodol? Beth dylen ni ddisgwyl oddi wrth o Dr Dyl Mei na? Dwi'n disgwyl fydd y cyddoriaeth yn bendant mynd am ddim. Dwi'n meddwl nes y labeli mawr jyst rhoi fyny ar trio stopio... Ti'n gael mwy o Spotify a rhaglenni fel na ar y wei? Ie, fydden nhw jyst gorau ffeindio ffyrdd gwahanol o cael arian i'r cerddorion yma. Ie, a pa fath o genres cerddoriaeth ti'n gweld yn teirnasu? Dwi'n gweld hip-hop, pop, di tyfu yn ddiweddar gan chdi N-dubs a falle. N-dubs, fi wrth y modd gyda N-dubs. Pethau fel ac o ran America, mae Black Eyed Peas, o ran y bandiau mawr, o ran y sîn tanwerol, mae o just, dwi'n meddwl, mae bob dim yn bosib dyddiau yma. Unrhyw beth? Unrhyw beth os ydyn. Beth I fi wedi sylwi hefyd, mae lot o'r bandiau yma yn gallu gwneud mwy na un peth. Dwi ddim digon da ragor I just canu. Mae rhaid bod ti'n gallu dawnsio, mae rhaid bod ti'n gallu gwneud cerddoriaeth electronig, acoustic, popeth. Ie. Gobeithio newn ni weld cerddoriaeth gwahanol iawn. Dwi'n meddwl mewn I to, fatha, a gobeithio yng Nghymru fyd, cos un peth sydd ddim yn Nghymru, gennych chi just bandiau. A na fo. Dwi'n wych yn dawnsio, a Dwi'n just fatha yn the pop package. Wel, gobeithio newn ni weld ti yn canu ac yn dawnsio ac yn gwneud set acoustic a bach o bopeth. A nwch chi, bendant, fyddai ar X Factor blwyddyn nesaf. Wel, disgwyl mlaen yn fawr. A beth am ydy un peth sy'n rhaid I ti rhagweld mewn i'r dyfodol nawr un gadget neu rhywbeth ti wir eisiau gweld yn dod ato ni yn 2010? Dwi'n gweld 2010, ond mae Back to the Future 2 yn 2015 pryd mae o'n mynd i'r dyfodol. So 5 mlynedd o'na. So mewn 5 mlynedd dwi eisiau bod ar hoverboard. Ie, gwych. Cael biff o fo fatha baseball bats yn tyfu. Gret, wel fi'n disgwyl mlaen I weld ti yn dawnsio ar hoverboard yn 2010. Watch this space. Ie. Wel diolch yn fawr iawn I ti am ymuno gyda ni a rhagfynegu'r dyfodol. Dyl Mei!